Oja nge Dibata Bapa si i bas Kinirajan Surga, bujur Tuhan iberesken kami pada-padakenndu, i ja i bas perjalanen warindu kegeluhen kami, banci denga kami pulung i bas rumah pertotondu enda Tuhan. Janah Bapa, enda kentisik ate kami ngorati kerna katandu, pasu-pasu dage kemahenNdu si nuriken kerna katandu enda Bapa, janah pasu-pasundu ka pe kami si nuriken katandu enda, gelah katandu banci jadi tendang i bas kami ndalani kegeluhen kami si tep-tep wari. Enda toto kami Tuhan, sebab reh kami erkelangken Tuhan Yesus Kristus, reh kami ertoto ersemangat bandu. Amin. Si jadi bahan khotbah i bas Minggu 22 Mei 2022 i bas perpulungen Cingkang enda ibuat i bas Jakup 5, ibuat i bas Jakup 5 ayat 13 seh 18. Bahan khotbahta ibuat i bas Jakup 5 ayat 13 seh 18. Enda kari iogeken kami secara tunggal, janah kam tertinggel-tinggel megikenca. Bagenda kata Dibata, Jakup 5 ayat 13 seh 18 nina, "Adi lit sekalak i bas kam ngenanami kiniseran, ertotolah ia man Dibata. Adi lit si ermeriah ukur, rendelah ia muji Dibata. Adi lit si sakit, idilonalah pertua-pertua i bas perpulungen, gelah itotoken pertua-pertua e ia dingen iminyakina i bas gelar Tuhan. Pertoton si bage si ibahan alu tek man Tuhan tentu pepalem kalak si sakit e. Malem me ia ibahan Tuhan i bas penakitna e nari, janah ialemi Tuhan me dosana si enggo ibahanna. E maka akukenlah dosandu sekalak-sekalak i lebe-lebe temanndu, janah ertotolah kam pekepar kerna teman, gelah malem kam. Pertoton kalak si bujur ergegeh kal. Nabi Elia pe manusia nge bali ras kita. Alu tutus ate ertoto ia gelah ola nusur udan, jenari lego 3,5 tahun dekahna. Kenca ertoto ka ia mulihken, reh udan i langit nari, jenari taneh mereken hasilna. Mejuah-juah perpulungen Tuhan. Shalom. Shalom. Ya, ope denga kita bagesi kerna kata Dibata, lit pepatah ngatakenca, "Tak kenal maka tak sayang," nina. Adi nina Bejeng, "Tak kenal maka setandan." Jadi setandan kita lebe. Kupertandaken, gelarku Amos Bastanta Ginting. Adi Amos, kuakap lo kita asing i bas perjanjian lama lagi. Tapi labo aku ya, aku sada enda. Bastanta, tek kena Bastanta. Bestan kene kerina aku. Bastanta kerina. Margaku Ginting. Aku Ginting, nande beru Sembiring. Ya, aku kempu Perangin-angin, Binuang Barus. Kampah Tarigan, Solor Sembiring. Ya, jadi, enda me perkenalan singkat i bas aku, janah i bas tuturta kari, kam erbanca kerina, gelah kueteh kari, guna uga kin aku nyapa kam kari, oke. Ya, seh kita ku i bas pembahasan kerna kata Dibata i bas wari enda, i ja minggu enda e me minggu Rogate, si ertina ertoto. Ertotolah, oke. Adi minggu enda e me minggu Rogate si ertina ertoto, adi i bas kalak Karo, tentu adi kepercayaan si nai ertoto enda pe lit ka bage. Kai kin ertoto e, ibarenda kalak datang nari ia ku guru-guru bage. Reh ia ku guru-guru, pernah ibaca kami sada buah buku, katakenna, reh ia ku guru bage. Deba ercibal-cibal, e ia ertoto bage. Janah pe ertoto enda labo i bas kalak Karo saja, labo i bas agama Kristen enda saja, tapi kerina agama ertoto. La kenca agama kita Kristen, agama Islam, kerina kalak ertoto. E me cara komunikasina ras Dibata si itandaina. Oke. Jadi, arah si enda, lit sada iban kami ilustrasi, e me kerna sekalak anak perana si nuri-nuri ia man malaikat kerna Tuhan. Reh nina anak perana, "O malaikat, tuhu nge Tuhan ah perkeleng, melias dingen metami?" nina man malaikat. Reh me malaikat ndai jawabna, "Tuhu," nina. Janah nungkun ka anak perana ndai, "Tuhu nge sada wari bas manusia, sada wari bas manusia 1000 tahun bas Tuhan?" nina anak perana ndai. "Tuhu," nina ka malaikat. Janah nungkun ka anak perana ndai, nina, "Ertina tuhu nge sada sen bali kap ras 1 miliar ras Tuhan?" nina. "Sada sen bas manusia bali kap 1 miliar ras Tuhan," nina. Je enggo erpikir malaikat ndai, "Kai nge maksud anak perana enda?" oke. Janah ijawab malaikat ndai, "Tuhu," nina. Dung si e ertoto anak perana ndai, nina, "O Tuhan, kueteh Kam seh kal perkelengna, metami dingen megani. Kupindo sitik ngenca Tuhan, berendulah aku sada sen saja," nina i bas pertotonna. Jadi i bas si e ngaloi malaikat ndai. Nina malaikat ndai, nina malaikat, "Ue, imai sada wari nari," nina. Angka demi ilustrasi e. Sada wari i bas Tuhan e me 1000 tahun. Jadi anak perana ndai ertoto nimai ia 1000 tahun nari maka banci ikabulken totona e. Jadi i bas si enda, banci simaknai makana sekalak anak perana enda ndai, atena kehendakna me si jadi bage i bas pertoton enda. Ya, jadi kita selaku kalak Kristen si erkemalangen man Tuhan, tentu sieteh maka i bas si ndai melala agama-agama, melala kepercayaan-kepercayaan, tentu kepeken melala kepe si erkuasa bage, sieteh ka pe, lit ka kepe kalak si meteh bage ka, lit ka kalak si lit ka dukun-dukunna bage. Artina melala kuasa-kuasa i bas dunia enda, tapi kita sebagai kalak Kristen enggo sieteh makana Tuhanta kap si lebih berkuasa. Adi sioge i bas 2 Samuel 22 ayat 10 nina, "Icingkamna langit, sirang janah runtuh, janah kegelapen i teruh nahena," nina. Kerina si lit i bas doni enda enggo i teruh nahe Tuhan, bage. Lanai lit kuasa si banci ngganjangi kerna Tuhanta. Jadi bas Minggu Rogate enda, e maka nina ertotolah. Lanai mo kita perlu ertoto man kalak-kalak si deban bage. Enggo kerina itaklukken Tuhanta. Lanai mo lit si lebih berkuasa asangken Ia. Jadi, i bas bahan Alkitab ndai, adi nina kerna i bas ayat 13, ikatakenna, "Adi lit sekalak i bas kam ngenanami kiniseran, ertotolah ia man Dibata. Adi lit si ermeriah ukur, rendelah ia muji Dibata," nina. Adi sipergemerti kerna ayat 13 enda, i bas paksa kai pe kita, i bas paksa susah kita, i bas paksa meriah ukur kita, marilah sipuji Tuhan bage. Ertoto kita i bas kesusahenta, sipujilah Ia alu rende i bas kita meriah ukur bage. Janah pe i bas ayat 14 nina, "Adi lit si sakit, idilolah pertua-pertua i bas perpulungen, gelah itotoken pertua-pertua e ia dingen iminakina i bas gelar Tuhan." Adi i bas ayat 14 enda sipergemerti, kepeken la bias kita saja notoken kita bage. Kepeken kita harus saling mendoakan. Gunekenca kam perpulungen Tuhan, lit kam si ngenanami pinakit, turikenlah man pertua-pertua bage, gelah kam itotoken i bas gelar Tuhan. La kepe bias kita saja si ertoto nandangi kita. Artina perlu relasi yang baik dengan sesama kita perpulungen Tuhan i bas perpulungen Cingkam enda bage. Marilah kita saling mendoakan. Enda artina i bas ayat 14 enda. Pertua-pertua mendoakan perpulungenna, perpulungen pe notoken pertua segelah ngasup i bas kerina ndalani dahin-dahin Tuhan bage. Adi i bas ayat 15 ikatakenna, pertoton si bage, si ibahan alu tek man Tuhan, tentu pepalem kalak si sakit e. Jelas ikataken i jenda makana kepeken protokol si bage e pepalem kalak sakit. Nyata ikataken i bas kitab Jakobus enda, adi kita ertoto, lit kap sada bagenda perpulungen Tuhan i bas kita ertoto enda. Adi kin kita ertoto i bas imanta, tentu beda ia ras kita ertoto berdasarken keinginenta. Beda ka ia kita ertoto berdasarken kemauenta. Beda ka ia kita ertoto ras ambisita, janah pe beda ka nge ia ertoto kita bage i bas kecemburuenta nandangi kalak. Megati kita dakapna, ban cemburu kita nandangi kalak, baru denga tukurna bage motor ntah baru denga tukurna kulkasna, sitotoken ka ban banta bage, gelah aku tidak kulkas ka Tuhan, kita ka bage. Enda karena keinginenta bage, perbahan kecemburuenta. Jadi perlu sikoreksi i bas kita perpulungen Tuhan. Uga enggo pertotenta. Adi bas ayat 16 ikatakenna, "E maka akukenlah dosandu sekalak-sekalak i lebe-lebe temanndu, janah ertotolah kam pekepar kerna teman, gelah malem kam. Pertoton kalak si bujur ergegeh kal," nina. Adi bas bahasa Indonesia, doa orang benar bila dengan yakin didoakan besar kuasanya, nina. Sitah laguna. Doa orang benar bila didoakan dengan yakin besar kuasanya, nina. Pokok kita pe rusur nge si erdeken lagu e bage, meriah siakap pe bage, menghayatisa lagu e. Tapi enggo ka bage pertotonta, bage. Jadi perpulungen Tuhan, enggo mon bage ka penungkunen i bas kita, enggo sekian tahun aku ertoto Tuhan. Ntah lit kita si ngalami sada buah pergumulan, bage, ntah kita lit sada ngalami sada buah penakit, ntah lit si sinuan-sinuanta si batang kayu la erbuah-buah bage, sitotoken, enggo ndekah kalak ertoto Tuhan, tapi la kuidah denga lit jawabenndu bage. Mari sikoreksi uga kin pertotonta bage. Apakah itu berdasarkan keinginan kita ataukah iman kita bage? Mari perpulungen Tuhan, ertotolah kita berdasarkan imanta. Adi kin i bas ayat 17 nina, Elisa luar biasana, Nabi Elia pe manusia nge bali ras kita, alu tutus ate ertoto ia gelah ola nusur udan, jenari lego 3,5 tahun dekahna. Ayat 18 ngatakenca, kenca ertoto ka ia, mulihken reh udan i langit nari, jenari taneh mereken hasilna. Ngerana kita kerna Nabi Elia. Mungkin adi kita sebagai manusia, adi Nabi Elia, Nabi ia ninta bage. Tapi i bas ayat 17 enda ikataken, Nabi Elia pe manusia nge, bali ras kita bage. Ia pe manusia, bali ras kita. Ertoto ia gelah ula nusur udan, 3,5 tahun la nusur udan ndai. Janah pe ertoto ka ia, gelah nusur udan, nusur ka udan ndai, janah taneh pe mere hasilna, nina. Tapi ada sada hal si luar biasa. Elia e me kalak si manusia biasa, bali ras kita. Jadi, i jenda banci sirenungken perpulungen Tuhan, pertoton Elia e me pertoton si berandasken imanna bage. Jadi, genduari dakamna perlu kap sipergemeti kerna pertotonta. Apakah pertotonta enda bagi si ikataken kami perlebe ndai, bagi sekalak anak perana ndai si bas ilustrasi ikataken kami ndai, la e perbahan keinginenna, bantehna dibante seh kal mehulina, seh kal perkelengna bage, ate-ateta mindo bage. Bage keinginenku, berang-berang bage kari jadi ah, ninta bage. Mari sipergemetken kerna si e. Apakah pertotonta e enggo berlandasken imanta? Artina ia perpulungen Tuhan, lit ia pertoton si benar bage. Ula kari i bas kita ndalani kegeluhenta, i bas paksa buruk ukurta, ertoto kita, tapi sitotoken kita e la pas bage, la tepat ia inganna. Segan ndai ateku, nande si anu Tuhan, ninta bage. Jadi, aku bage ka ateku, ninta ka. Mauna berendu kin aku helikopter. Bage ka ninta bage. Mari, sipergemeti kerna totonta. Uga nge kita ertoto si benar, enggo nge adi kin i bas kitab Jakobus enda, lit dua kategori doa si ikatakenna ndai. Si pertama, i bas ayat 15, pertoton si bage si ibahan alu tek man Tuhan tentu pepalem kalak si sakit nina. Artina, ertoto kita dengan imanta, tentu banci pepalem kalak si sakit, janah pe i bas ayat si 16 ndai, i bas 16b ikatakenna pertoton kalak si bujur ergegeh kal nina. Jadi, i bas Kitab Yakobus enda nuriken makana pertoton e, mari sitempatken pertoton e dengan benar. Oke. Adi i bas Kitab Yakobus enda, lit ia kalimat si menarik, adi sibaca kerna Kitab Yakobus enda, ikatakenna makana, adi sioge kerina Kitab Yakobus enda kan lima pasal, kan salah, ulih mogesa, baca kari sioge kerina i bas rumah. Lit kari ikataken jadi kalimat si terpopuler e, "Iman tanpa perbuatan adalah sia-sia." Lit ka iman tanpa perbuatan adalah kosong. Iman tanpa perbuatan adalah mati, nina. Jadi kerina pe, kai pe si totoken e, mari ka silakoken bage. Ula kari bagi teman-teman anak sekolah bage. Ertoto kita sada wari bage. Bu, de, picet ukurta ertoto kita sada wari bage. Ban ujian pagi ertoto saja kita la kita erlajar. Ujian minggu pagi kai pe la tahu. Bala kam erlajar. Jadi, kerina kai pe si totoken, kita berdoa dengan iman, mari ka silakoken bage. Ula kita hanya berdoa, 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 tapi gak ada tindakan yang kita lakukan. Memang, adi nina Martin Luther, doa adalah nafas orang percaya, nina. Adi la kenca kita ertoto, imanta mate. Memang biasa-biasa saja kari kita bage, la kita ertoto, memang bage kita bage, lupa kita ertoto. Biasa-biasa saja siapa. Tapi apakah iman kita bertumbuh? Bage kata Tuhan. Marilah, i bas kita memperkuat imanta, tetaplah kita ertoto man Tuhan. Bage. Pindo gegeh man bana, dekemna aku pe la ngasup aku sendiri saja ntotoken bangku. Kam pe lah totokenndu aku, aku pe kutotoken kam. Radu ras kita saling sitoto-toton kita bage. Gelah Tuhan pe meriah ukurna, ih. Merana nari anakku ndai kerina atena bage. Bas sitoto-toton kita bage. Artina sada dungin ukurna ate Tuhan bage. Memeriah nari nge, apalagi kita sada gia bas kute kami sada kerina arihta bage. Memeriah kal ukurta. Banci kai pe si dilakoken. Jadi enda perpulungen Tuhan, marilah kita i bas paksa si genduari enda, gelah kita ertoto bagi si iajarken oleh Kitab Jakup ndai man banta. Tema si seh man banta i bas paksa enda e me pertoton kalak bujur ergegeh ka. Bali ras si enggo kita turi, si ituriken kata Tuhan ndai, makana kebenaran i bas pertoton e perlu kal. Mari kita mengkoreksi doa-doa kita. Apakah selama ini doa-doa kita enggo tepat? Apakah sedekah enda pertotonta la ncedai Tuhan, la ncedai pusuh Tuhan bage? Lalah kari pertotonta pe ncedai pusuh Tuhan. Bage. Jadi marilah, bas i bas pertotonta pe simeriahken kalah ukur Tuhan. Ula kita hanya memeriahken dirinta sendiri bage. E makana i bas pertotonta pe marilah, labo kehendakta si jadi. Amin kai pe kari si terjadi i bas kegeluhenta, e me si terbaik nina Tuhan. Sebab kegeluhenta enda Tuhan si metehsa. Aku sendiri la kueteh kegeluhenku ku depanna bage. La kueteh kegeluhenku ku depanna, kai pe si terjadi ku depanna la kueteh. Jadi, i bas si e kerina, siendeskenlah man Tuhan. I bas kita la meteh kerna kegeluhenta ku depan, siendesken man Tuhan. Segelah kerina i bas kegeluhenta e banci ipasu-pasu Tuhan janah mehuli bage. Ula kita bangger-bangger, tetaplah kita ertoto man Tuhan. Memang bas kita sendah kerna ertoto. Sada hal si mungkin tiap wari silakoken, mungkin memang kita lupa ngelakokenca, tapi i bas kita tiap wari ngelakokenca enda, enggo kah sitotoken teman-temanta? Enggo kah kita notoken teman-temanta alu si ngena ate Tuhan? Mari sirenungken e perpulungen Tuhan, segelah i bas minggu-minggu ke depanna, i bas tahun-tahun ke depanna, ermeriahna kita pulung i bas rumah pertoton Tuhan enda. Janah pe i bas kita notoken kerina hasil-hasil jumata i bas kerina pendahinta, adi secara tepatlah sitotoken kerna kerina kai pendahinta. Mungkin saja bagi ikataken i bas ayat 15 ras ayat 16 ndai, adi dengan iman kita notokenca banci ikabulken Tuhan, ikabulken Tuhan kin nina bage. Labo itunda-tunda toto e, tapi kai kin si iperluken i bas kita, kai si perlu i bas kita si idah Tuhan. Tuhan me si meteh kerina kegeluhenta, labo kita si meteh kegeluhenta berupanna. Mungkin enda kata Dibata si banci sai man banta i bas wari Minggu si sendah enda. Tetaplah kita ertoto i bas kerina pergeluhenta, si totoken kerina, ntah kita si sakit, ntah kita si melala paksana perwewenta, mari kerina siendesken man Tuhan, janah pe i bas keriahen ukurta sipujilah Ia. Ula kita pernah lupa reh ku rumah pertoton enda setiap wari Minggu, i bas PJJ, i bas PJJ pe rehlah kita tetap meriahlah kerina ukurta i bas murati kerna kata Dibata, i bas kata wari paksa pe. Enda kata Dibata si banci sibegiken i bas paksa enda, mari lebe sipebulat ukurta ras kita ertoto. Ertoto kita. Tuhan kami, Tuhan Yesus, kuidenggeken kami kerna kataNdu, Bapa, e me kami mbahas i bas kitab Jakup nari, kerna uga kin kami seharusna ertoto, Tuhan. Pasu-pasu dage kami, Bapa, sebelah Tuhan si ngajar-ngajari kami i bas kegeluhen kami, gelah pertoton si ipeseh kami pe man Tuhan banci ikabulkenndu, Bapa, janah pe i bas pertoton kami labo kap keinginan kami, labo kap kecemburuan kami, labo perbahan nafsu kami si terjadi, Tuhan, tapi kerina pertoton kami enda si terjadi e me kehendak Tuhan saja i bas kegeluhen kami. Sebab kami tek maka Tuhan kap si meteh kai si perlu nandangi kami i bas kami ndalani kegeluhen kami si tep wari. Enda tole kami, Tuhan, lanjutken kami peribadahen kami, sebab reh kami erkelangken Yesus Kristus, reh kami ertoto ras man bandu. Amin. Perpulungen Tuhan, mari ras kita kerina tedis. Mari dage siaduken kinitekenta, rikutken kalak Kristen i belang-belang doni enda, ninta dage ras-ras. Tuhan Dibata, Bapa si ersibar kuasaNa si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal, Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, si tubuh i beru si mehuli nari, si iperdame tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, ipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni mate, ertoto bage pe i bas mate nari, nangkih ku Surga, erkeluna arah kempu Dibata, Bapa si ersibar kuasaNa, jenari Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kiniteken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kundul, kundul kita. Seh kita ku paksa enda ngendesken persembahen. Kata turang ras senina, seh paksa enda siendesken persembahen, pengataken bujurta man Dibata. Kata Dibata si jadi palas man banta i bas kita ngendesken persembahen pengataken bujurta nina, "Kalak si ernalem man Tuhan bali kap ras Deleng Sion, nteguh, la mugur-ugur dingen la terpiser rasa lalap. Bali ras deleng-deleng sekelewet Jerusalem, bage pe pengkeleweti Tuhan bangsaNa genduari nari seh rasa lalap." I bas Mazmur 125 ayat 1 seh 2. Tupung kita, tupung si pepuluh persembahenta, rende kita arah kitab ende-endenta nomor 316, Sekar Simpalna Pemerintah, ibabai pemusikta. Tuhan, ibereken kami man banta sekalak-sekalak guna ertoto i bas pergumulen ta pribadi lepas pribadi seh 2 menit. Mari dage ras kita ertoto. Ertoto kita. Sipersada totota. Tuhan kami, Tuhan Yesus, kuidahken kami kerna pinggol-pinggol kami sekalak-sekalak Bapa. Tuhu melala perbeben i bas kami dalani kegeluhen kami. Tuhu melala keinginen-keinginen kami, si ate kami banci jadi i bas kegeluhen kami. Enda iendesken kami Tuhan, man perekenNdu Tuhan. Gelah Bapa, ate banci si jadi arapen kami, banci Tuhan terjadi i bas kami dalani kegeluhen kami. Janah pe i bas pertoton kami sekalak-sekalak enda Bapa, kerinana bali situhu ras perhatian Tuhan saja. Janah pe Bapa, mpisik ndai enggo iperhati kami kerna kataNdu Bapa. Kam dage segelah si mpeturah kataNdu ndai, segelah kami bas ndalani kami ku lebe wari enda, banci jadi pergegeh, banci jadi tendang i bas kami ndalani kegeluhen kami si tep wari, Bapa. Bahanlah kataNdu e erbuah i bas kami, segelah buahna e pe kari banci inanami kami, Tuhan. Bagi Bapa, ertoto ka pe kami kerna persembahen si enggo ipepulung kami i mpisik ndai. La melala banci pepulung kami, Bapa, tapi enda pe, Bapa, bahanlah persembahen enda jadi bunga si mering, si mehuli akapNdu, Bapa. Gelah persembahen enda banci tetap, banci jadi mpebelagken beritaNdu si meriah. Janah pe, Bapa, kami ertoto ndalanken perpulungen Tuhan. I bas paksa enda mungkin si la banci hadir denga i bas paksa enda, kami ertoto, Bapa, segelah i bas minggu-minggu ke depanna banci kami ras pulung muji ras nembah gelarNdu saja. Bagi Bapa, kami ertoto i bas kerina pendahin-pendahin kami i bas perpulungen si kami enda, khususna pendahin kami. Ertoto kami, Bapa, aminna pe pendahin kami i juma, ntah pegawai, ntah kai pe pendahin kami, ntah kai pe paksa si dahiken kami dahin, tetap dage Tuhan si masu-masusa, Tuhan dage si mereken dalan si mehuli guna kami dalanken dahin kami. Gelahna Bapa, i bas kami ndalanken dahin kami pe banci terberita gelar Tuhan, banci termulia gelar Tuhan. Pasu-pasu dage kami, Tuhan. Arak-arak kami, Bapa, segelah kami i bas pendahin kami banci tetap erbelinna gelar Tuhan i belang-belang doni enda. Ertoto pe kami, Tuhan, nandangi anak sekolah si paksa mungkin i bas darat la i kuta enda, Bapa, Tuhan dage si masu-masusa, gelahna i bas persekolahan anak sekolah kerinana banci erdalan mehuli. Mungkin i bas minggu-minggu enda kari ilakoken kerna ujian. Tuhan dage si masu-masusa, segelah i bas persekolahenna pe, Bapa, banci tetap termulia gelar Tuhan, banci pe ia ngasup guna ndalani kegeluhenna i bas persekolahenna. Tambah-tambah kepentarenna ibahan Tuhan. Kuga kami, Bapa, endesken kami man baNdu, maka kerina perbeben-perbeben kegeluhen kami banci idat kami kerna kai solusi si banci idalanken kami, Bapa. Ertoto ka pe kami, Bapa, i bas masa-masa si genduari, i ja masa-masa si transisi dari i bas masa Covid nari, mulai ate masa new normal, Bapa. Tuhan dage si masu-masusa kerinana, segelahna pemerintah pe banci mereken arahan-arahan si mehuli nandangi kami masyarakat kerinana. Dage kita, Tuhan dage tetap si jagai kami, si tetap mereken kami kesehaten, si jagai kami bas kerina pendahin-pendahin kami. Secara khusus pe Tuhan, kami ertoto nandangi Bunda Narpan si paksa enda sakit Tuhan, Tuhan dage si masu-masu kerina tim medis, ntah pe tambah si ipakeken guna memulihken pinakit Bunda Narpan enda Bapa. Tuhan si mereken pergegeh, pengasupen nandangi keluarga pe si tetap njagai Bunda Narpan enda. Tuhan dage si mereken tambar si mehulina, sebab tek kami makana tambar arah Tuhan e me tambar si mehulina. Janah Bapa kami ertoto kerna perayaan BSB i bas wari Kamis enda. Ertoto kami Bapa segelah perdalanen BSB enda banci erdalan alu mehuli Tuhan. Segelah kai pe si kerayaken kami banci nambah iman kami, nambah keriahen ukur i bas kami sekalak-sekalak Tuhan. Janah Bapa, desken kami kerina kegeluhen kami, kita saja. Ertoto pe kami kerna kerina serayan Tuhan si banci melayani Tuhan i bas perpulungen enda, gelah tetap ngasup guna ngelai kerina jemaat Tuhan. Segelahna Bapa, i bas ia ngelai banci teridah kuasa Tuhan erdahin i bas ia Bapa. Gelah kerina pe perpulungen Tuhan banci ermeriahna, ermeriah ukur kami tetap reh ku rumah pertoton enda muji ras nembah gelarNdu Bapa. Enda ertoto kami Bapa, janah pe i bas sirang mulih kami bas rumah pertoton enda nari, tetap dage Kam si ngkawali kami i bas perdalanen kami, i bas kami ndahiken kai pe Bapa. Enda ertoto kami Tuhan, i bas toto kami enda pe. Enda mungkin keinginen kami sebagai manusia, tapi kehendakNdulah si jadi bas kerina pertoton ras perjabun kami enda Tuhan. Ajar kami Bapa, segelahna kami banci reh deherna kempak Tuhan saja. Enda ertoto kami si dasar enda, sebab reh kami perangkanan Yesus Kristus, iendesken kami toto syafaat kami enda. Amin. Perpulungen Tuhan, tedis kita, kita ku bas perpadanen man Dibata. Dibata tek inganta ertoto, inganta nuriken isi pusuh ukurta. Man Kam, o Tuhan, kupapan kuturiken isi pusuhku, Kam me inganku erpengendes i bas kerina bere-bereNdu. Kalak si setia man Dibata, itegu Dibata kap pusuhna i bas rukur ras ndahiken si mehuli. Ateku tetap setia man Tuhan, Tuhan kap pengurunku i bas rukur ras ndalani kegeluhenku. Kalak si tutus ertoto, ikuhi Dibata alu gegeh ras kepentaren i bas neranken si mehuli man kerina jelma. Ateku tetap nuriken sura-sura pusuhku man Tuhan, gelah ngasup aku jadi pasu-pasu man kerina jelma. Teklah, dingen tetaplah kita ertoto man Dibata. Sabap sialoken kap kai si pindo kita man baNa arah pertotonta. Si pepaguhi perpadanenta, rende kita arah Kitab Ende-endenta nomor 279. Kitab Ende-endenta 279, enda siendeken kari ayat 1 ras ayat si peteluken ipandu pemusikta. Kita dage ras. Bapa kami si i Surga, gelarNdu perbadia min, roh min kerajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi i Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi salah kami, bagi ngalemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibabai ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si jahat nari. Sebab Kam kap si mada kerajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Geluhkenlah geluhta i bas pertoton. Dibata nengkehken pertotonta, jenari alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nandangi kita ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, jadiken kita serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. Mari dage, sipebulat ukurta ras kita ertoto, ertoto kita. Tetap denga ikataken kami bujur man baNdu Bapa si ni Surga, erkiteken ibadah kami, mulai ndai pemenana seh pendemina enggo banci erdalan alu badia. Bapa si ni Surga, man kami kerina ngawani perpulungenNdu si enggo nengkehken kerna kataNdu. Useken KesahNdu si Badia nandangi kami. Gelah tuhu-tuhu Bapa arah Kesah Si Badia si ngajari kami kebenaren kata Tuhan si enggo ibegi kami bas wari enda, banci ipakeken kami i bas kami ndalani kegeluhen kami. Nandangi kemahen Tuhan pe si enggo ipakeNdu guna ngelai kami perpulungen i bas wari enda. Liturgis, bage pe pengkhotbah Bapa, Kam tetap si masu-masu ia, Kam tetap si mereken kesehaten man bana, Kam tetap Bapa si ncukupken kerina keperlun i bas kegeluhenna. Nandangi keluarga kemahen Tuhan enda pe, Kam dage tetap si masu-masusa, gelah alu bage Bapa, arah dahin-dahin si enggo iampekenNdu man bana e, ngasup ia ndalankenca sentudu ras si ngena ate Tuhan saja. Bage pe Bapa si ni Surga si enggo muat bagin i bas ibadah kami enda pe, pemusik kami, kolektan kami kerinana Bapa, Kam tetap si masu-masusa. Bapa si ni Surga, kentisik nari Bapa, ate kami tole ercakap-cakap i bas gedung gerejaNdu enda. Bapa, i bas kami ercakap-cakap pe Tuhan, iundang kami Kesah Si Badia si ngajari kami kerina ngawani perpulungenNdu. Gelah i bas kami ercakap-cakap kentisik nari pe Bapa, banci kami kerina ambil muat bagin i bas percakapen kami. Sirang mulih gia kari kami i bas rumah pertotonNdu si badia enda nari. Kam si ngarak-ngarak kami i bas perdalihen kami, pejumpakenndu kami ras keluarga kami kerina, dem alu mejuah-juahen. Sisa kami sada wari enda Bapa, iendesken kami ku bas tan kekelengenNdu saja. I babo kerina pemindon kami enda Bapa, tek kami labo peraten kami jadi i bas kegeluhen kami, tapi peratenNdu kap jadi. IalokennDu dage Bapa pertoton kami enda, sebab iendesken kami man baNdu, erkelang-kelangken AnakNdu Jesus Kristus, Juru Selamat kami si nggeluh. Amin.